Hai murid-murid semua, selamat sejahtera. Dalam mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 1 kali ini kita akan masuk lagi di dalam tajuk yang baru. Unit tema 5, Negaraku Tercinta, unit 14 milik kita. Dan tajuknya ialah Pondok Malaysia. Dan dalam tajuk ini kita akan mempelajari kemahiran menulis. Objektif pembelajaran kita pada kali ini, pada akhir pembelajaran ini nanti, pertama, murid dapat mengenal pasti kesalahan tanda baca berdasarkan bahan dengan betul. Dan yang kedua, murid dapat mengedit teks dengan tanda baca yang betul. Bagi kriteria kejayaan pula, murid dapat mengesan dan mengedit sekurang-kurangnya 5 kesalahan tanda baca dalam teks dengan betul. Jadi mari kita lihat apakah itu tanda baca. Baik, tanda baca ialah simbol atau tanda yang digunakan untuk memberi isyarat kepada pembaca supaya melakukan sesuatu dalam bacaan. Dan yang kedua pula, simbol ini diletakkan di tempat-tempat tertentu dalam ayat berdasarkan tujuan dan kesesuaiannya. Dan apa yang akan kita buat pada kali ini, kita akan fokus kepada yang nomor 2 ini, di mana kita meletakkan tanda-tanda ini, simbol-simbol ini di tempat-tempat yang tertentu dalam ayat sesuai dengan tujuan. Jadi mari kita lihat apakah contoh-contoh tanda baca yang perlu kita gunakan. Oke, yang pertama ini adalah tanda nokta. Jadi kalau murid-murid perhatikan, tanda nokta ini diletakkan di bawah. Oke, di bawah, bukan di tengah, bukan di atas ya. Jadi simbol ini namanya adalah nokta. Bilakah digunakan? Oke, nokta digunakan pada akhir ayat. Jadi mari kita lihat contoh penggunaannya. Dia hendak ke sekolah. Jadi ayat ini sudah berakhir. Jadi untuk menyatakannya kita kena letakkan tanda nokta seperti itu. Seperti yang cikgu katakan tadi, kita kena letakkan di bawah. Oke, di bawah, bukan di tengah dan juga bukan di atas. Juga jangan terlalu besar ya. Cukup hanya untuk kita letakkan titik sahaja. Jadi yang seterusnya adalah tanda baca yang kedua. Ini dinamakan sebagai koma. Koma bulat dahulu, kemudian kita buat ekornya. Bilakah koma digunakan? Jadi ada beberapa penggunaan koma. Yang pertama, koma digunakan bagi mengasingkan kata yang berturut-turut dalam satu ayat. Baik, mari kita lihat contoh. Apakah yang dinamakan sebagai kata yang berturut-turut? Oke, ayam membeli ikan, koma, ayam dan sayur. Ini dikatakan sebagai kata yang berturut-turut. Jadi kita mengasingkannya dengan menggunakan tanda baca koma. Jadi ayam membeli ikan, koma, ayam dan sayur. Jadi koma ini diletakkan di tengah-tengah ayat ataupun di hadapan di tengah-tengah ayat lah ya, bukan di ujung ayat. Jadi ingat, pertama dia digunakan untuk mengasingkan kata yang berturut-turut dalam satu ayat. Seperti ini, oke? Dan yang kedua penggunaannya adalah digunakan di belakang kata penghubung pada ayat contoh. Setelah makan, setelah ini adalah kata penghubung. Setelah makan, di sini kita lihat ada tanda koma. Jadi Alia mencuci tangan. Dan kita sudah belajar tadi, ini adalah tanda nokta. Jadi pada akhir ayat mesti ada tanda nokta. Seperti juga nokta, koma juga ini ditulis di bawah ya, bukan pada atas ataupun pada tengah ayat, pada bawah. Dan seterusnya mari kita belajar tanda baca ini. Ini adalah tanda tanya. Tanda tanya digunakan pada akhir ayat tanya. Contohnya, di manakah kamu tinggal? Jadi bila ada kata tanya di depan, bermaksud ayat itu adalah ayat tanya dan di ujungnya mesti ada tanda tanya. Oke, dan yang seterusnya pula adalah tanda seru. Ini adalah tanda seru. Kita tulis lurus, kemudian di bawahnya ada titik dan digunakan pada akhir ayat seru. Oke, contohnya,
Wah, cantiknya baju kamu. Jadi di belakang ini ada tanda seru. Sebab di depan ini adalah kata seru ya. Dan kalau murid-murid perasan ini adalah tanda koma. Oke, juga digunakan setelah kata seru ada tanda koma ya. Dan yang terakhir, tanda baca yang akan kita pelajari pada hari ini adalah penggunaan huruf besar. Oke, penggunaan huruf besar. Jadi huruf besar ini digunakan pada huruf pertama kata setiap ayat. Dan juga digunakan bagi huruf pertama kata nama khas. Apakah yang dimaksudkan dengan ini? Mari kita lihat contoh ayat. Jadi kita lihat di sini, rumah Siti terletak di atas bukit. Jadi ini adalah huruf pertama kata setiap ayat. Ini huruf pertama mesti huruf besar. Oke, mesti huruf besar. Bila kita mula menulis ayat, huruf pertama mesti huruf besar. Oke, kemudian Siti. Kenapa Siti juga huruf besar? Sebab inilah dikatakan sebagai kata nama khas. Nama orang, nama tempat, nama benda. Oke, mesti ditulis huruf pertamanya mesti ditulis dengan huruf besar. Oke, jadi cikgu harap kamu paham penggunaan huruf besar, nokta, koma, tanda soal, tanda seru dengan baik. Jadi pada akhir ayat ini juga diletakkan tanda nokta. Oke, boleh? Jadi mari kita teruskan pembelajaran kita pada kali ini. Sila buka buku teks Anda, muka surat 85. Sila buka buku teks Anda, muka surat 85. Baik, tajuk yang akan kita pelajari pada hari ini adalah Pondok Malaysia. Oke, ini Pondok Malaysia. Kita lihat di sini ada 3 orang murid yang sedang menghias Pondok Malaysia sempena Hari Kebangsaan. Kan? Di sini kita lihat ada bendera, kemudian ada murid yang melukis bunga raya dan juga menampal gambar para pemimpin. Jadi mari kita baca teks ini dan maklumat yang disediakan. Mari kita baca. 1, 2, 3. Ada pondok di halaman rumah Jagu. Nama pondok itu Pondok Malaysia. Jagu, Nizam, dan Ganesh selalu bermain di situ. Hari kebangsaan hampir tiba. Mereka menghias pondok itu. Jagu menampal gambar pemimpin negara. Ganesh mewarnai gambar bunga raya. Dia menggunakan warna merah, kuning, dan hijau. Nizam pula memasang bendera Malaysia. Pondok itu cantik sekarang mereka bercita-cita hendak membina bangunan yang menjadi kebanggaan negara. Jadi, rupa-rupanya ini adalah pondok dekat halaman rumah Jagu. Dan nama pondok itu dinamakan sebagai Pondok Malaysia. Nah, Jagu bersama kawan-kawannya yaitu Nizam dan Ganesh lalu bermain di situ. Jadi apa yang mereka lakukan? Hari kebangsaan hampir tiba. Jadi mereka pun mahu menghias pondok tersebut. Jadi Jagu apa yang dia buat tadi? Dia menampal gambar pemimpin negara. Manakala Ganesh pula dia mewarnai gambar bunga raya. Dan dia menggunakan ada 3 warna yaitu merah, kuning, dan hijau. Manakala Nizam pula memasang bendera Malaysia. Jadi pondok itu sudah cantik dan mereka bercita-cita hendak membina bangunan yang menjadi kebanggaan negara. Jadi itu cerita mengenai Pondok Malaysia. Jadi kalau murid-murid perhatikan di sini ada perkataan yang berwarna hitam dan juga ada perkataan diwarnakan dengan warna biru. Jadi untuk perkataan yang berwarna biru ini terdapat kesalahan ejaan. Oke, terdapat kesalahan ejaan, jadi kita kena edit. Kita kena betulkan. Jadi sebelum kita betulkan, kita kena kenal pasti dahulu. Oke. Jadi untuk yang berwarna hitam ini sudah betul. Oke, contohnya pada akhir ayat ini diletakkan nokta. Oke, ada pembuka kata, penutup kata, dan juga ada tanda nokta di ujung. Kemudian Jagu, Nizam, dan Ganesh tengah-tengah ini ada tanda koma.
Ini yang dikatakan sebagai kata yang berturut-turut dalam ayat. Jadi untuk penggunaan yang betul kita kena letakkan uh, tanda koma di antara jagu dan nizam. Dan pada akhirnya diletakkan dengan tanda nokta. Jadi kalau murid-murid perasan juga penggunaan huruf besar, kayak awal kata nih, di huruf ini diletakkan dengan huruf besar. Oke, begitu juga rumah jagu. Kenapa jagu ada huruf besar J? Sebab ini adalah kata nama khas. Dan setelah nokta, nokta maksudnya habis ayat kan? Jadi bila kita mau tulis ayat yang baru, oke, kita mau tulis perkataan yang baru, ini pun kita harus jadikan dia huruf besar. Oke, selepas nokta mesti kita mulakan dengan huruf besar sebab itu ada permulaan ayat. Oke, dan akhirnya ada tanda nokta. Dan ini huruf besar. Oke. Dan juga nizam kata nama khas mesti huruf besar. Ganesh, G mesti huruf besar. Dan akhirnya ada tanda nokta. Boleh faham? Oke, jadi mari kita kenal pasti apakah kesalahan tanda baca yang terdapat pada ayat yang seterusnya. Jadi mari kita lihat satu persatu. Hari kebangsaan hampir tiba. Jadi ada kesalahan ayat di sini. Oke, tidak ada ya. Hari kebangsaan ini kata nama khas. Jadi H dengan K mestilah ditulis dengan huruf besar. Dan akhirnya ada tanda nokta. Jadi selepas tanda nokta, permulaan ayat M huruf besar. Betul. Jadi mereka menghias pondok itu jago menampal gambar pemimpin negara. Ada kesalahan pada ayat ini? Oke, jadi di sini ada satu kesalahan yaitu di mana dia tidak mengakhiri ayat itu sedangkan ayat itu sudah habis. Seperti ini. Contoh, mereka menghias pondok itu. Sepatutnya ayat ini sudah habis. Jadi kita kena letakkan tanda nokta. Oke, jadi mereka menghias pondok itu, terus dia tidak boleh sambung terus kepada ayat ini. Jadi kita kena letakkan tanda nokta di sini. Baru mula lagi ayat yang baru, yaitu jago menampal gambar pemimpin negara. Oke, dan seterusnya mari kita pergi perenggan yang ketiga. Ganesh mewarnai gambar bunga raya. Ada kesalahan ejaan ada kesalahan tanda baca dalam ayat ini. Oke, tidak ada ya. Ganesh mesti huruf besar ya. Oke, kemudian ayat yang seterusnya, dia menggunakan warna merah, kuning, dan hijau. Nokta. Di sini huruf besar. Ada kesalahan tanda baca dalam ayat ini. Nah, kalau murid-murid perhatikan, ada kata yang berturut-turut. Yaitu merah, kuning, dan hijau. Dan sepatutnya di antara merah dan kuning ini perlu ada tanda koma. Oke, perlu ada tanda koma untuk kata yang berturut-turut. Oke, di dalam ayat. Baik, yang seterusnya kita lihat, Nizam pula memasang bendera Malaysia. Oke, di sini ada kesalahan tanda baca. Oke, tidak ada. Malaysia, M adalah huruf besar sebab Malaysia adalah kata nama khas. Begitu juga dengan Nizam. Jadi kena ingat dan akhirnya ada tanda nokta. Baik, untuk perenggan yang keempat, pondok itu cantik sekarang, mereka bercita-cita hendak membina bangunan yang menjadi kebanggaan negara. Nokta. Ada kesalahan pada ayat ini? Oke, ya. Sepatutnya setelah habis ayat, contoh pondok itu cantik sekarang. Itu ayat yang lengkap. Sepatutnya di belakang sekarang ada tanda nokta. Oke, setelah tanda nokta, huruf yang seterusnya kita mestilah letakkan dengan huruf besar. Iya, betul. Jadi di sini perlu diletakkan dengan M besar. Di pondok itu cantik sekarang. Mereka bercita-cita hendak membina bangunan yang menjadi kebanggaan. Itulah cara kita mengenal pasti kesalahan tanda baca dan seterusnya kita edit. Kita letakkan tanda baca yang sesuai.
Oke, jadi tanpa membuang masa, mari kita buat beberapa activity supaya murid-murid lebih paham bagaimana untuk menggunakan tanda baca di dalam ayat. Jadi sila buka buku activity Anda muka surat 10 hingga muka surat 11. Oke. Baik, untuk muka surat 10, activity 3E, mari kita baca apakah arahannya. Salin ayat dengan tanda baca yang betul. Jadi kita kena salin semula ayat dengan tanda baca. Di sini diberikan dua pilihan jawaban, yaitu ada tanda nokta, ada tanda koma. Mari kita baca ayat yang pertama. Sekolah Jagu mengadakan sambutan bulan kemerdekaan pada setiap tahun. Jadi kalau pada akhir ayat, apakah tanda baca yang sesuai? Adakah nokta ataupun koma? Nah, jadi ingat seperti yang Cikgu ajar tadi, di akhir ayat kita letakkan tanda nokta. Oke, jadi selepas kita pilih tanda nokta ini, salin semula ayat dan pastikan pada akhir ayat ini ada tanda nokta. Dan jangan lupa bila Anda menyalin semula, pastikan huruf besar ini juga Anda kena salin dengan betul. Jangan jadikan ayat ini bila Anda salin, dia menjadi satu kesalahan lagi. Oke, jadi salin ikut huruf besar, ikut tanda baca yang betul. Boleh? Oke, yang kedua, pertandingan hiasan kelas diadakan pada bulan ini. Jadi ini sudah di akhir ayat, apakah tanda baca yang sesuai? Nah, jadi sila pilih, kemudian tulis semula pada garisan yang disediakan. Ingat, huruf besar jangan lupa tuliskan pada ayat ini ya. Oke, dan yang seterusnya kita pergi kepada nomor 3. Murid tahun 1 pintar membawa gambar pemimpin, kemudian ada pilihan tanda baca, bendera dan keratan majalah. Ada akhirnya. Jadi Cikgu katakan tadi, kalau ada perkataan yang berturut-turut, tanda baca yang sesuai diletakkan adalah tanda koma. Oke, dan pada akhir ayat ini diletakkan dengan tanda nokta. Oke, jadi jangan lupa bila Anda sudah pilih tanda baca, sila salin semula dengan tanda baca yang betul. Begitu juga dengan huruf besar ini ya. Huruf besar ini juga perlu disalin dengan betul. Dan letakkan tanda baca di tempat yang sesuai. Oke, jadi untuk 4 dan 5 sama juga. Jadi pilih tanda baca yang sesuai. Dan bila Anda salin semula, pastikan huruf besar juga disalin dengan betul. Oke, jadi itu contoh yang Cikgu berikan. Jadi yang lain kamu buat sendiri ya. Oke, kita terus kepada muka surat 11, yaitu activity 3B. Mari kita baca apakah arahannya. Arahannya adalah tulis semula cerita di bawah dengan tanda baca yang betul. Jadi ini adalah cerita yang ada di bawah dan di dalamnya ada tanda baca yang salah. Jadi kita kena kenal pasti dan selepas itu kita edit dan tulis cerita pada ruang garisan yang disediakan di bawah. Jadi mari kita lihat satu persatu ayat ini dan kita kenal pasti apakah kesalahan ejaan. Hari kebangsaan hampir tiba. Ada nokta. Normi dan Abang Norman menghias basikal. Nokta. Ayat ini ada kesalahan dua ayat ini. Tidak ada. Betul semuanya. Ini hari kebangsaan kata nama khas ada tanda nokta, kemudian Normi, Abang Norman, nama kata nama khas juga huruf besar dan juga ada tanda nokta pada akhirnya. Seterusnya, dia mahu basikalnya nampak cantik, nokta. Dalam ayat ini ada kesalahan tanda baca. Apa yang Cikgu katakan kalau setelah nokta, huruf pertama mesti huruf apa? Ya, mesti huruf besar. Jadi kesalahan di sini
adalah huruf besar D. Sepatutnya dituliskan dengan huruf besar D ya. Oke, itu kesalahan yang pertama. Dan seterusnya mari kita lihat perenggan yang kedua. Normi mengambil jalur gemilang, bunga raya, dan tali. Oke, ada kesalahan pada ayat ini? Ada perkataan yang berturut-turut bukan? Dan ada tanda yang sepatutnya diletakkan. Ya, itu tanda apa murid-murid? Ya, tanda koma. Jadi jalur gemilang ini satu benda. Oke, bunga raya ini juga satu benda. Jadi di antara ini perlu ada tanda koma. Oke, dan seterusnya di akhirnya ada tanda nokta. Kemudian mari kita baca ayat seterusnya. Dia meletakkan bunga raya di hadapan basikal, jalur gemilang pula diikat di belakang basikal. Nampaknya ada rasa pelik pada ayat ini. Jadi mari kita lihat mengapa ayat ini rasa pelik. Oke, yang pertama. Dia ada kesalahan ejaan. Ada kesalahan tanda baca. Ya, sepatutnya huruf pertama ayat ini mestilah huruf besar D. Oke. Dia meletakkan bunga raya di hadapan basikal, jalur gemilang pula diikat pada belakang basikal. Nah, ayat ini sepertinya terlalu panjang dan juga sepertinya tidak betul ya disambungkan. Jadi maksudnya kita kena letakkan tanda baca yang sesuai supaya ayat ini menjadi ayat yang betul. Jadi dia meletakkan bunga raya di hadapan basikal jalur gemilang. Adakah basikal jalur gemilang ini sambungan yang betul? Oke, kurang tepatnya. Jadi sepatutnya di belakang basikal ini ada tanda nokta. Bermaksud ayat ini sudah habis. Oke. Dan barulah kemudian mula kembali ayat yang baru yaitu jalur gemilang pula diikat di belakang basikal. Jadi sini perlu ada tanda nokta. Oke, dan perenggan yang terakhir, ayat yang terakhir. Normi berasa bangga karena basikalnya cantik. Oke, sudah akhir ayat. Jadi kalau akhir ayat ini ada kesalahan, sepatutnya pada akhir ayat ini ada tanda nokta. Ya, jadi murid-murid kita letakkan di sini. Oke, jadi cikgu berharap kamu dapat mengenal pasti kesalahan tanda baca di sini dan juga mengedit. Maksudnya membetulkan kesalahan tanda baca itu dengan tanda baca yang sesuai. Dan setelah itu, Anda perlu tulis semula, oke? Tulis semula cerita ini pada ruang yang disediakan. Oke, suka untuk cikgu ingatkan, untuk Anda perhatikan perenggannya. Di sini ada 3 perenggan. Jadi perenggan pertama kita mula daripada hujung ini, awal ini. Oke, dan bila kita pergi kepada perenggan yang seterusnya, pastikan ada jarak ya. Pastikan ada jarak. Kemudian tulis, baru untuk barisan seterusnya mula lagi semula daripada hujungnya sekali ya. Oke, begitu juga dengan perenggan yang ketiga. Sebelum pergi kepada perenggan ketiga, perlu ada ruang kosong dahulu. Kemudian tulis, oke, dan juga berakhir dengan tanda yang sesuai. Oke, boleh ya? Salin perenggan dengan betul berserta dengan tanda baca. Huruf besar semua ini kena ditulis dengan betul. Boleh? Oke, jadi rumusan kita pada hari ini, cikgu berharap melalui pembelajaran ini, murid dapat mengenal pasti kesalahan tanda baca yang terdapat di dalam teks ataupun di dalam bahan dengan betul. Bila Anda dapat kenal pasti, barulah yang kedua, murid dapat mengedit teks atau membetulkan teks dengan tanda baca yang betul. Jadi itu saja pelajaran kita pada hari ini. Sekian, terima kasih. Jangan lupa Anda hantarkan kerja Anda kepada cikgu untuk disemak.